Pnawn da a chroeso i Garlam Cymru ar gyfer y sesiwn gyntaf ar gyfer y pwnc Cymraeg. Owen Jones yw'r cyflwynydd, fydd yn cymryd y sesiwn heddi a'r sesiynau nesaf. Bydd y sesiwn yn para am ryw 3/4 awr, lle bydd yr athrawes yn mynd drwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn adran Garlam Cymru. Diolch yn fawr draw i Owen Jones nawr. Diolch. Prynhawn da i chi a croeso i'r sesiwn gyntaf. Heddi, rydym yn mynd i ganolbwyntio ar gyflwyno ffurfiau ysgrifennu ar gyfer adran B12 y papur ysgrifennu. Fel yr ydych yn gwybod yn barod, mae yna 2 bapur ar gyfer TGAU Iaith. 1 sydd yn canolbwyntio ar y mathau o ysgrifennu disgrifio, narratif ac esbonio. Felly, yn ystod y cyfnod heddi, dwi wedi penderfynu i ganolbwyntio ar y ffurfiau disgrifio ac yna ceisio eich cynghori chi sut i fynd ati i gael y marciau i ennill y marciau gorau yn yr arholiad. Ar y sleid nesaf, fe welwch chi un adnodd sydd wedi cael ei ychwanegu, sef taflen BICS fydd yn helpu chi mwyn cynllunio eich atebion. Mae croeso i chi ddefnyddio fe, ac yna tra fyddwn yn mynd trwyddo'r cyflwyniad, allwch chi i nodi ambell i syniad eich chi wedi ei cael. Iawn, Deb. Y cwestiwn cyntaf dwi am i chi ystyried heddi yw, pan ydyn yn mynd ati ysgrifennu ar gyfer y cwestiwn 1-2, mae'r cwestiwn yn gofyn i chi ysgrifennu yn seiliedig ar ffurfiau a math o ysgrifennu gwahanol. A'r 3 math o ysgrifennu yw disgrifio, narratif ac esbonio. Felly heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y ffurf disgrifio. Felly, mae yna sawl math o ffurf yr ydych chi'n gallu ysgrifennu os maen nhw'n gofyn i chi ysgrifennu i ateb disgrifio. Felly, dyma ambell i enghraifft i chi. Fe allai'r cwestiwn gofyn i chi i ddisgrifio lleoliad, disgrifiad o leoliad, disgrifiad o olygfa, felly lle penodol sydd yn bwysig i chi neu eich hoff le, ymson oherwydd bod hyn yn disgrifio hefyd a fydd y disgwyl i chi gynnwys ansawdd eiriau a fwy o wybodaeth mwyn disgrifio, dyddiadur, disgrifiad o deimladau neu emosiwn, ac yna portread. Dyma ambell i ffurf fe fydd yn modd i chi i ysgrifennu. Fel arfer ar gyfer 1-2, mae yr arholwr yn nodi pa ffurf sy'n ddisgwyliedig ohonoch chi i ysgrifennu. Mae yna ddewis o A neu B, a mae rhaid i chi i ateb un o'r cwestiynau yma. Y cynllun marcio 1-2. Mae y cwestiwn B2 yn cael ei marcio allan o 35 o farciau. 10 ar gyfer cynnwys, ac yna 15 ar gyfer iaith. Felly 35 o farciau ar gyfer y rhan yma o'r cwestiwn. Ac yna, mwyn i chi gyrraedd y marciau uchel, mae rhaid i chi sicrhau eich bod chi yn ysgrifennu'n eiddfed a threiddgar ac yn cyflwyno syniadau newydd o hyd. Ac yna bod modd i ni ddangos bod chi'n ddigon eiddfed i cyflwyno gwybodaeth. Bod yna ddatblygiad yn eich atebion o'r dechrau i'r diwedd. Mae yna 2 rhan. Mae un rhan yn cael ei bwysleisio ar gyfer yr ysgrifennu, y cynnwys, beth i chi'n cynnwys yn eich atebion, ac yna mae'r ail rhan, sef y mynegiant, yn golygu pa mor gywir ydych chi wrth ysgrifennu. A ydych chi'n defnyddio'r iaith Gymraeg yn gywir? A ydych chi'n defnyddio geirfa yn gywir yn darn ysgrifennedig? Mae eich nod chi yw i gyrraedd y marciau gorau, ac yr unig ffordd i chi'n gwneud hynny yw dangos eich bod chi'n eiddfed a hefyd bod chi gyda iaith gywir yn y Gymraeg. Felly, cynllunio. Yr awgrym yw, ar gyfer cwestiwn ysgrifennu, fe ddylsech chi gymryd 10 munud i gynllunio. Ar ôl i chi droi at adran papur, mae angen i chi droi at cwestiwn B2 ac yna cynllunio am tua 10 munud. 10 munud ar gyfer cynllunio ac yna 40 munud
i ysgrifennu'r ateb. Fe fydd yn disgwyl eich bod chi yn ysgrifennu tua 350 o eiriau i tua 500 o eiriau, ac ar gyfartaledd mae hynny'n tua tudalen a hanner. Dyna yw ein nod ni pan ni mewn arholiad, yw i ysgrifennu tua tudalen a hanner mwyn dangos ein gallu yn y Gymraeg. Yn amlwg, does dim hawl gyda ni ddefnyddio geiriaduron, felly mae'n rhaid bod ni gyda iaith naturiol a geirfa eang mwyn i ni gynnwys yn ein gwaith. 35 marc, 20 marc ar gyfer cynnwys ac 15 marc ar gyfer iaith. Ac yna mae hynny'n bwysig. Ond beth sydd angen i ni sicrhau ein bod ni'n ysgrifennu yn naturiol yn Gymraeg a bod yna cynllun manwl ar gyfer y gwaith. Felly, dwi'n siŵr eich bod chi wedi derbyn llawer o gyngor gan eich athrawon ar sut i fynd ati i ateb yr adran B. Ond mae rhaid i bawb i ddechrau gyda'r cynllunio. Un dull sydd yn adnabyddus ar draws yr ysgolion yw BICS. Mae BICS yn cynrychioli rhannau gwahanol, ac mae'n bosib i ni ddefnyddio BICS mwyn cynllunio ein gwaith. Felly, pa bynnag cwestiwn yr ydym yn ei gael mewn arholiad, mae'n bosib ystyried. Beth yw bwriad y gwaith yma? Beth i ni'n ceisio ei gwneud? Iaith? Pa fath o iaith? Cynulleidfa? Wel, pwy sy'n mynd i ddarllen y gwaith yma? Ac yna strwythur, a rhan bwysig, sut ydw i yn mynd i fynd ati i strwythuro'n waith i? Beth sydd angen i fi gynnwys mwyn cyrraedd y marciau gorau? Ac yna, dyma beth rydym yn mynd i wneud yn ystod y sleidiau nesaf, yw i ganolbwyntio ar bob agwedd mwyn rhoi syniad i chi o beth sydd angen i ni gynnwys yn y cynllunio. Felly, yn gyntaf, bwriad. Mae sawl bwriad gyda ni. Pan ni'n ysgrifennu darn, mae e'n gallu fod yn disgrifio. Efallai bod y cwestiwn yn gofyn i chi i ddisgrifio rhywbeth. Enghraifft, dwi eisoes wedi dweud, taw dyddiadur ag ymson neu disgrifio lle neu person, fe fydden ni yn disgwyl eich bod chi taw y nod yw bod chi'n defnyddio ansawdd eiriau mwyn disgrifio. Petai'r cwestiwn yn gofyn i chi ysgrifennu i llythyr mynegu barn, yn amlwg taw y bwriad yw perswadio. Felly yna, fe fyddech chi'n ystyried, wel, beth sydd rhaid i fi gynnwys mwyn perswadio rhywun? Pa fathau o iaith? Pa fathau o wybodaeth? Ac yna esbonio. Esbonio beth sy'n digwydd. Falle treithawd sy'n esbonio y datblygiadau, y newidiadau. Felly pam ydw i'n ysgrifennu hwn? Mae hyn yn rhywbeth bwysig i ystyried cyn fynd ati i wneud unrhyw waith ysgrifenedig. Iaith. Pa fath o iaith? Felly ar y sleid mae yna dipyn o enghreifftiau o wahanol fathau o iaith. Iaith disgrifiadol. Wel, beth ydw i'n ystyried iaith disgrifiadol? Mae iaith disgrifiadol yn golygu ein bod ni'n disgrifio, defnyddio ansawdd eiriau, defnyddio technegau arddull gwahanol mwyn pwysleisio, ac yna dangos pa mor aeddfed a pa mor glefar i ni'n gallu defnyddio i iaith. Ydy'r iaith yn ffurfiol? Ydyw angen ei fod yn gywir? Neu oes hawl gyda ni ar gyfer y dasg yma ac ar gyfer y ffurf yma i ddefnyddio tafodiaeth? Felly iaith ein ardal ni. Ydy'n iaith dafodieithol y gogledd, neu ydyn ni'n mynd i ddefnyddio iaith y de? Nodweddion arddull. Technegau arddull yw gair arall am nodweddion. Felly, pa nodweddion sydd angen i ni gynnwys? Oes angen cyffyrybiaethau? Ansawdd eiriau, trosiadau, rhestru, y pethau sy'n cael ei ychwanegu yn ein gwaith ni mwyn gwneud e'n well, mwyn dal sylw ein darllenwyr. Ac yna ffeithiol neu greadigol. Iaith ffeithiol, felly mae'n llawn ffeithiau, pethau sy'n gallu cael ei brofi, y pethau sydd yn wir. Creadigol, mae'n fwy ddychmygol, a ydy e'n mynd i fod yn fwy o rhywbeth sydd wedi cael ei greu, rhyw stori. Felly dyna'r wahaniaeth rhwng y wahanol fathau o iaith. Cynulleidfa. Wel, cwestiwn da yw, mewn arholiad,
y nod yw ein bod ni'n ysgrifennu y dasg gan ein bod ni mewn arholiad. Ond, pan mae cwestiwn yn gofyn i ni ysgrifennu, mae yna pwrpas penodol. Mae rhaid i ni ystyried, wel, pam ydyn ni ysgrifennu y darn yma? Petawn ni'n gofyn i chi i ysgrifennu llythyr mwyn perswadio'r ysgol i newid ei barn, wel, y cynulleidfa fydde'r prifathro. Petai chi'n ysgrifennu disgrifiad o le ar gyfer bwrdd twristiaeth, wel, y cynulleidfa yw y bobl sydd yn mynd i ddod yma ar gyfer y gwyliau. Oes angen cyfeirio at y darllenydd? Felly mae yna sawl ffordd allan ni wneud hyn. Oes angen i ni i gynnwys y gynulleidfa yn ein atebion? Oes angen i ni gyfeirio ato fe? Sut ydw i'n cyfarch y darllenydd? Ti neu chi? Ti, fe fyddwn ni'n defnyddio ti mwyn trafod ar rhywun i ni'n adnabod. Un person efallai. Gwneud yn siŵr ein bod ni'n siarad yn unigol ar rhywun. Chi, mae e'n fwy ffurfiol ac yna mwyn sicrhau bod ni'n siarad am mwy nag un person. Felly, dyna sut mae Bixen yn helpu ni. B ar gyfer bwriad, I dot ar gyfer iaith, C ar gyfer cynulleidfa. Y rhan olaf o Bix yw strwythyr, a dyma'r rhan bwysig iawn. Mae strwythyr darn yn sicrhau I ni gyrraedd y lefelau uwch. Mwyn bod ni'n deall beth sy'n cael I nodi ym mhob paragraff ac yna sut I symud o'r dechrau i'r diwedd. Felly, gan ein bod ni'n mynd I ganolbwyntio ar y ffurf disgrifio, neu math o ysgrifennu disgrifio yn ystod y cyfnod heddi, wel, ystyriwn ni disgrifio, strwythyr. Felly, yn amlwg ar gyfer pob darn, mae dechrau, canol a diwedd. Beth sy'n rhaid I chi ystyried? Wel, yw, beth ydyn ni'n mynd I gynnwys yn y dechrau? Pa wybodaeth ydyn ni'n mynd I gynnwys yn y canol? A beth ydyn ni'n mynd I gynnwys yn y diwedd? A oes dilyniant? A oes angen cyswllt rhwng pob paragraff? A oes angen rhyw fath o thema yn rhedeg drwyddi? Yn amlwg, does dim pwynt I ni ddechrau ar un thema yn paragraff 1 ac yna symud I thema arall yn paragraff 2 ac yna nôl i'r un thema yn paragraff 3. Mae'n haws i'w grwpio gyda'i gilydd. Ac yn drydydd, a oes angen strwythyr penodol? Enghraifft, petawn ni'n ysgrifennu llythyr ffurfiol, mae rhaid I ni osod y llythyr yn gywir. Gyda disgrifio, mae fwy o hyblygrwydd, ond eto, fel arfer petawn ni'n disgrifio person, byddwn ni'n dechrau ar y dechrau, sef y pen ac yna gweithio i'w traed. Felly mae yna strwythyr benodol sydd angen arnom wrth ysgrifennu. Dwi eisoes wedi sôn am nodweddion arddull, a dwi wedi dweud bod rhai yn cyfeirio atyn nhw fel technegau arddull. Dyma beth sydd gyda ni ar y sgrin ar hyn o bryd. Mae yna ddolen mwyn I chi adolygu nodweddion arddull. Mae yna hypergysyllt ar y sgrin I chi sydd yn eich arwain at I dalen Quizlet. Felly beth sydd gyda ni yw enwau o wahanol dechnegau arddull ac yna mae modd I chi geisio esbonio'r ystyr cysylltu yr esboniad ar enw'r nodwedd mwyn gweld a ydych chi yn gallu adnabod. Mae nodweddion arddull yn codi marc o'ch gwaith ac felly mae'n bwysig ein bod ni'n gallu I cynnwys nhw yn ein gwaith. Felly mae yna wahanol ffordd. Hefyd gyda Quizlet mae'n bosib I chi chwarae gemau mwyn profi eich dealltwriaeth o'r nodweddion arddull. Iawn te. Felly, nesaf, I ni'n mynd I edrych ar enghreifftiau o wahanol ffurf. Mae yna sawl ffurf sydd yn rhan o'r destun disgrifio. Yr un cyntaf I ni'n mynd I ganolbwyntio arno yw disgrifiad o le. Ac ar y sgrin, gwelwch chi fod yna paragraff, fod yna rhan o waith sydd wedi cael ei ysgrifennu. Disgrifiad o le. Ar gyfer yr enghraifft yma, disgrifiad o gartref person sydd yma. A beth dwi am I chi wneud? Dwi am I chi I ddarllen yr enghraifft ac yna, a ydych chi yn gallu dod o hyd I ba dechnegau arddull sydd wedi cael ei gynnwys a beth sy'n dda ynglyn â'r enghraifft yma.
Mae modd I chi I argraffu'r sgrin yma mwyn I chi I nodi wahanol bethau. Fel arfer mewn dosbarth, mae'n syniad I gael uwcholeuwyr mwyn I chi uwcholeio neu tanlinellu gwahanol nodweddion. Ystyriwch, ydych chi yn gallu dod o hyd I enghreifftiau o ansoddeiriau, cymariaethau neu cyffyrybiaethau, trosiadau, personoli. A ydy'r darn hyn yn cael ei ysgrifennu yn y person cyntaf? Ydy yn disgrifio lleoliad? Sut mae'r awdur yma yn datblygu'r disgrifiadau? Ambell I syniad I chi I chwilio amdan ansoddeiriau, cymariaethau, cyffyrybiaethau, personoli, trosiadau. Hefyd, a oes enghreifftiau canlynol, 5 synwyr, felly a ydy yn disgrifio sut maen nhw'n arogli, sut maen nhw'n teimlo, be maen nhw'n clywed, be maen nhw'n gweld. Dyna'r 5 synwyr. Cyfrythreniad, mwy nag un air yn dechrau gyda'r un llythyren. Ailadrodd, a dyma ffordd I sicrhau bod rhywun yn cynnal diddordeb y darllenwyr. Felly, beth sydd gyda fi yw dwi wedi mynd ati mwyn dadansoddi'r enghraifft sydd wedi cael ei nodi ar y sleid, ac yna beth dwi'n bwriadu wneud mewn tipyn bach yw mynd trwyddo mwyn dangos I chi pa nodweddion arddull sydd yn yr enghraifft yma. Yn amlwg, enghraifft sydd ar y sgrin. Mae modd ychwanegu, mae modd creu disgrifiadau mwy effeithiol hefyd. Ond pwt bach mwyn I chi gael syniad. Iawn te, felly, fel chi'n gallu gweld, dwi wedi mynd ati I uwchleio gwahanol enghreifftiau. Rwyf am sôn wrthych am gartref y nain, fferm Gran yr Afon. Felly dyma frawddeg sy'n dweud wrtho ni yn syth beth yw nod y gwaith yma. Maen nhw'n mynd I ddisgrifio cartref ei mam-gu. Heb amheuaeth, mae'n lle godidog yng nghanol prydferthwch cefn gwlad Gogledd Cymru. Mi fyddai rhai yn dweud mae lle digon di-nod mewn ardal ddigon anghysbell ydyw, ond I mi mae'r fferm yn llawn atgofion a mae'r ffermdy yn ddewin yn llawn hyd a lledrith. Mae'r golygfeydd hardd yn fyrifeddu wedi amgylchynu'r ffermdy mae blanced werdd gyda'r ambell flodyn yn ymestyn i'r haul neu ddafad yn pori. Mae'n lle cymharo'r dawel heb law am ambell tractor yn chwyrnu. Wrth gamu allan o'r car, gallaf glywed yr adar yn canu fel côr swynol. Peidiwch yn meddwl bod y fferm yn dawel fel y bydd drwy'r amser. Mae chwerthin uchel a siarad di-ddiwedd y nain a'i ffrindiau siaradus i'w glywed weithiau. Bydd briwsion ac cynnau cry ffres o popdi yn dawnsio oddi ar wefysiau'r cyfeillion wrth iddynt rhoi'r byd yn ei le. Pan fyddwch yn cerdded trwy ddrws cul y ffermdy, gallwch arogli'r bara ffres sy'n pobi yn y popdi sy'n deffro rhyw deimlad bywiog yn eich corff. Mae'r ffermdy ar ei orau pan mae'r haul yn edrych lawr arnoch yn gwenu. Yn wir, dyma lle'r gorau yn y byd. Felly, disgrifiad eitha cynnil ynglyn â gartref hen ffermdy mam-gu. Felly, beth sydd gyda ni? Mae yna dipyn o enghreifftiau o ansoddeiriau. Ond dim ansoddeiriau cyfarwydd, mae ansoddeiriau godidog sydd yn well na neis, yn dangos y gallu'r ymgeisydd yma I gyrraedd y lefelau uwch, gyda enghreifftiau o iaith gyfoethog, anghysbell, hardd dawel swynol, di-ddiwedd uchel siaradus. Dyma I chi cryn dipyn o ansoddeiriau mwyn creu naws ar gyfer y disgrifiad yma. Mae yna enghreifftiau o gymariaethau neu cyffyrybiaethau yn fwy cywir, cyffyrybiaethau mwyn disgrifio sut mae'r adar yn canu, yn fel côr swynol. Felly rhywbeth hapus, rhywbeth cyffrous. Rydyn ni yn cael rhyw fath o ymdeimlad a rhyw syniad yn y meddyliau
bod y lle yma yn hapus i'r person yma. Fferm yn dawel fel y bydd. Defnyddio cyfarybiaeth arall mwyn pwysleisio y distawrwydd. Defnyddio trosiadau ffermdy yn ddewin, dangos y ffordd hudol, blanced werdd gydag ambell wyodyn. Felly, defnyddio trosiad mwyn disgrifio yr ardal o blanced werdd sut mae'n edrych o amgylch. Ac yna, beth sydd gyda ni yw bod y brwsion yn dawnsio. Felly, mae'r person hyn yn cofio mam gi yn coginio ac yn dangos i ni y hapusrwydd maen nhw wedi cael yn y lle. Dwi wedi tanlinellu y 4 enghraifft o nodweddion arddull, ond a oes yna enghreifftiau o'r 5 synwyr? Rydym yn cael clywed tipyn am beth sy'n cael... Mae'r person yma'n disgrifio llawer. Mae e'n nodi bod e'n clywed. Bod yn enghreifftiau o beth sy'n digwydd ar hyd y lle. Beth byddwn nhw'n gweld, arogli'r bara ffres. Felly mae yna dipyn o synhwyrau wedi cael ei ychwanegu. Cyfrythreniad. Y defnydd o'r un o fwy nag un air yn dechrau gyda'r un llythyren, ac yna ail adrodd. Wel, a oes defnydd o ail adrodd yn y enghraifft yma? Mae'r ymgeisydd yma yn pwysleisio y tawelwch a'i mwynhad hi o'r lle gan ddweud lle cymharol dawel. Peidiwch yn meddwl bod y fferm yn dawel fel y bydd drwy'r amser. Felly, defnyddio y gair dawel mwyn creu naws. Felly, dyma enghraifft i chi mewn disgrifiad, mae disgwyl ein bod ni'n cynnwys cyfarybiaethau, trosiadau, ansoddeiriau, eiriau, personoli y 5 synwyr. Mae defnydd o ail adrodd yn ychwanegu ac yn gwneud pwyslais ac yn annog ni fel darllenwyr i ddarllen hyd yn oed yn fwy. Felly, dwi wedi bod yn sôn am BIC, sef y ffordd o gynllunio. Felly, dyma enghraifft i chi. Petaw ni'n gosod cwestiwn i chi i ateb disgrifio lle, disgrifiwch leoliad penodol. Fe fydda angen i chi fynd ati i ddefnyddio y cynllun BICS ac yna nodi syniadau. Dyma enghraifft i chi. BICS disgrifiad o le. Wel, beth yw bwriad y dasg? Wel, disgrifio. Pa fath o iaith i ni'n cynnwys mewn disgrifiad? Iaith disgrifiadol, nodweddion arddull, cyfarybiaethau, ansoddeiriau, trosiadau, 5 synwyr. Dyma'r pethau sy'n codi'ch marciau. Cynulleidfa. Wel, dyw disgrifiad o le fel arfer ddim yn nodi y cynulleidfa, ond mae yn rhywbeth sydd yn gwerthu. Mae rhaid iddo fe apelio at y darllenwyr. Strwythyr. Wel, mae angen strwythyr clir. Dechrau, canol a diwedd, ac yna cyswllt rhwng pob paragraff. Ar y sleid nesaf, gewch chi weld enghraifft o gwestiynau disgrifio lle. Dyma gyfle i chi i fynd ati i ddewis ambell i gwestiwn ac yna ysgrifennu ateb. Fe fyddwn yn argymell i chi ddefnyddio'r cynllun BICS cyn i chi fynd ati, ac yna bod chi'n paratoi, nodi o amgylch y BICS, syniadau, pa fathau o iaith i chi'n mynd i ddefnyddio, pa fathau o eirfa fydd angen arnoch chi mwyn llwyddo yn y cwestiwn. A oes modd i chi gynnwys o leia un gyfarybiaeth? A oes modd i chi i gynnwys trosiad i ddisgrifio? Enghraifft, petaw ni'n edrych ar y cwestiwn cyntaf, dychmygwch eich bod wedi dringo i ben coeden uchel. Disgrifiwch eich pentre neu eich tref chi o'r fan honno. Wel, fydde angen i chi ddangos beth i chi'n gweld. Creu darlun, creu llun ymhen y darllenydd. Sicrhau ei bod nhw yn gweld pa mor hyfreddol yw'r olygfa. Cynulleidfa? Wel, dyw e ddim yn dweud wrthon ni bwy, ond strwythyr fydda angen dechrau, canol
a diwedd. Felly, dyma gyfle i chi fynd ati, naill llai i ychwanegu i'r enghraifft sydd wedi cael ei nodi ac i chi wedi dadansoddi, neu cwestiynau. Mae yna 4 cwestiwn sydd modd i chi i fynd ati ac yna ceisio ysgrifennu ateb rhwng 350 a 500 o eiriau. Dyma beth fydde disgwyl i chi wneud mewn arholiad. Ac yna, petai chi yn amseru, fe fyddwn yn argymell i chi i dreulio tua 40 munud yn ysgrifennu a 10 munud cyn hynny i baratoi. Iawn de, yr ail fath o ysgrifennu dan y ffurf disgrifio yw portread. Mae portread yn ffurf sy'n gofyn i ni disgrifio person. Yn hytrach na tynnu llun ar bapur gyda pensil a paint, maen nhw'n gofyn i chi disgrifio gyda geiriau. Felly dyna beth sy'n bwysig ar gyfer portread, mae angen tipyn o ddisgrifiadau. Felly unwaith yn rhagor, fe na fi ddangos enghraifft i chi, fe na fi ddarllen ac yna fe na fi rhoi cyfle i chi i labelu a ddadansoddi. Mrs Lewis y Butcher. Dyma enghraifft i chi o portread o berson. Mrs Lewis y Butcher, sef trigolyn mewn pentref Gran Môr. Mrs Lewis y Butcher yw i drigolion pentref Gran Môr. Uned yw hi i'w ffrindiau, ond mam gi sy'n byw dros nesaf yw hi i mi. Dydy mam gi ddim y person mwyaf hawdd yn y byd i gytuno â hi, a dweud y gwir, hi yw'r person mwyaf anodd o'i erioed wedi ei chwrdd. Mae'n eistedd ddydd ar ôl dydd yn diogelwch eich chader esmwyth glud wrth ymyl y ffenest greiniog fel brenhines yn gwylio'r byd tu allan yn prysuro heibio. Yn llonydd fel dirw, gan oedi rhag codi o'i gorsedd rhag ofn iddi golli rhyw ddigwyddiad. Mae llygaid gweld popeth sy'n digwydd gan mam gi. Mae'r llygaid wedi cuddio dan wyder trwch e'r sbectol, well na'i gilydd. Mae fflam y sbectol lawen, liwgar yn gorwedd yn gyfforddus ar ei thrwyn pigog, busnesryd sy'n edrych fel pig a deryn. Mae ganddi wyneb yn union fel lleiad lawn sy'n goleio'r tywyllwch. Does dim diwrnod yn mynd heibio heb iddi wneud ei seremoni i feunyddiol o roi mwgwd o goler ar ei wyneb. Dydw i ddim yn cofio gweld mam gi heb ei mwgwd trwchus o oler erioed. Y peth cyntaf ar ôl iddi ymolchi yn y bore, mae hi'n mynd ati'n ddyfal i geisio ail greu ei ieuenctid, trwy goliro ei wyneb. Yn gyntaf, mae'n rhoi trwch o hufen pons ar ei chrôn rychiog sy'n erbyn hyn yn edrych fel hen afal sych crybachlyd. Yna, mae'n tynnu powdor rhif 17 o'i bag coler glas patrymog ac yn ei blastro ar ei wyneb yn hael. Wedyn, i orffen bydd ei dwylo gwyn gwythiennog fel darn o gaws Stilton yn crynu wrth iddi roi mynlliw llachar, mor goch a gorau traffig ar ei gwefusau tenau diwaid. Mae edrych yn ddyniadol yn holl bwysig i mam gi. Mae ganddi wallt cwta gwyn fel yr eira sy'n glynu'n glos i'w phen a fferm ynddo i greu tonnau ysgafn fel tonnau mewn to sinc. Menyw gron yw mam gi sy'n fe atgoffa o fyrwn efo gormod o wynt i fewn iddo sy'n bron a ffrwydro unrhyw foment. Mae ei choesau byr dew yn tyfu allan o'i chorff bolgrwn fel 2 foncydd coeden fawr. Mae ei breichau bychan yn glynu wrth ei chorff gan wneud iddi edrych fel tedi ber y twt. Pan fydd hi'n mentro cwrio eistedd, bydd ei chorff yn ysgwyd fel jeli, ond mae hynny yw ddisgwyl. Wedi'r cwbl, mae mam gi dros ei 24 mlwydd oed. Llais tawel sydd gan mam gi fel arfer, ond mae llais yma newid yn ôl y sefyllfaoedd arbennig. Llais siarp fel gwydr toredig sydd ganddi pan mae hi mewn tymer. Mae ei chof yn berffaith wrth i gofio nhw i gyfnod ei phlentyndod, gan ei bod wedi byw drws nesaf i ni erioed. Fedra i ddim meddwl am fywyd hebddi. Mam gi yn ei chadair ysmwydd yn cnoi ei wyneb ac yn eistedd wrth y ffenest yn busnesu yn ddigwyddiadau'r pentref. Mam gi. Felly dyma enghraifft i chi o bortread o fam gi yw Mrs Lewis y Butcher. Felly, yn y paragraff cyntaf, rydyn ni'n cael rhyw fath o gyflwyniad tuag at y person. Ac yna, trwy ddidraw, mae'r person yma yn creu disgrifiadau hyfryd ohoni
mwyn I ni ddod I adnabod. Felly, dyma eich siawns chi I labelu nodweddion arddull. Meddyliwch, pa nodweddion arddull sydd wedi cael ei ychwanegu i'r darn yma mwyn gwneud e'n fwy diddorol. Oes yna enghreifftiau o ansawdd eiriau? Ydy'r ansawdd eiriau yma yn ansawdd eiriau syml neu ansawdd eiriau gwahanol? A oes defnydd o gyffyrybiaethau? Sawl enghraifft o gyffyrybiaeth sydd yn y darn yma? Oes yna enghreifftiau o ailadrodd? Ailadrodd mwyn creu pwyslais. A yw'r ymgeisydd yma wedi ychwanegu straeon am ei mam-gu, mwyn I ni ddod I ei adnabod yn well. A oes yna enghreifftiau o drosiadau? Mae'r darn yma'n ddisgrifiadol. Mae'n disgrifio yn fanwl iawn. Rydym ni, wrth ddarllen, yn gallu cael darlun o'r person yn ein pen. A dyna beth yw nod y dasg portread. Edrychwch hefyd, a yw'r person yma wedi dechrau pob brawddeg gyda'r un gair? Ydyn nhw wedi amrywio I brawddegau mwyn dangos ei gallu ieithyddol? Mae tipyn o ddefnydd o mae ganddi, ond ar yr un pryd, mae'n enghreifftiau sydd yn cyflwyno mam-gu mewn ffyrdd eraill. Dydy mam-gu yn llonydd fel derw dechrau brawddeg gyda cyffyrybiaeth. Felly, fe ddylsech chi fod yn gallu mynd ati I uwcholeuo tipyn o ansawdd eiriau, chwilio am enghreifftiau o gyffyrybiaethau, chwilio am enghreifftiau o ailadrodd efallai. Hefyd, mae'n bosib I chi I fynd a ystyried, wel, beth sy'n cael ei ddisgrifio ym mhob paragraff. Mae'r enghraifft yma yn disgrifio nodweddion mam-gu, y ffordd mae hi'n edrych I gwyneb. Ond nid yn unig yn dweud ei fod I gwyneb yn union fel lleiad, mae'n dweud wrthyn ni ei fod yn lleiad lawn sy'n goleuo'r tywyllwch. Mae hynny yn syth yn dweud wrthyn ni bod mam-gu yn gwneud y person yn hapus iawn. Mae yna ddisgrifiadau estynedig sy'n cael ei bortreadu mewn paragraff llawn. Felly, wrth I ni I fynd mlaen I edrych ar yr atebion, a cofiwch ma modd I chi ddod nôl at y sleid mwyn cymharu yr atebion chi pan fyddwch chi wedi gorffen yr holl ddadansoddi o nodweddion, ond gewn ni gip olwg arni. Iawn te, felly dyma ambell I beth dwi wedi nodi. Enghreifftiau o ansawdd eiriau, mwy nag un ansoddair I ddisgrifio. Disgrifio'r gadair, esmwyth glud. Sbectol, lawen liwgar. Gyfforddus. Y rhestr yma o ansawdd eiriau mwyn pwysleisio. Yr enghreifftiau o gyffyrybiaethau. Maen nhw trwyddi draw o'r paragraff cyntaf i'r paragraff olaf. Ffenest greiniog fel brenhines, yn llonydd fel derw, ddim yn symud. Y wyneb yn union fel lleiad lawn. Gwythiennog fel darn o gaws Stilton, disgrifio I dwylo, y veins yn I dwylo hi fel caws. Hefyd defnyddio môr goch a gorau traffig, pwysleisio y ffordd mae hi'n edrych. Dyna beth mae'r paragraff yna'n I gwneud, mae ganddi wyneb yn union fel lleiad lawn. Mae'r defnydd o ansawdd eiriau yn ychwanegu at y darn,
A gan bod y person yma wedi ychwanegu mwy nag un ansoddair i ddisgrifio y rhannau gwahanol, mae hynny'n creu ychwanegiad i'r darn hefyd. Mae yna dipyn o gyffelybiaethau. Cyffelybiaethau sy'n ychwanegu i'r darn unwaith yn rhagor. Mwgwd o goler. Dwi ddim yn dod i mwgwd masg arno, ond mae nifer o mwgwd o goler mae'n dod i. Mae'n edrych fel ei bod i gyda mas. Mae tipyn o goler ynddo. Felly, mae yna dipyn o nodweddion arddull. Mae'n bwysig i ystyried ein bod ni yn amrywio ein brawddegau. Does dim angen i ni ddechrau gyda mai ar gyfer pob brawddeg. Mae amrywio'r brawddegau yn pwysleisio ein gallu ieithyddol. Ond mae dasg yn debyg fe fydde'r arholwyr yn disgwyl i ni i ddefnyddio ansoddeiriau adnabyddus ac hefyd rhai sydd yn gywir yn Gymraeg. Wrth i ni edrych ar bics portread. Wel, unwaith yn rhagor wrth gynllunio, fe fyddwn ni'n awgrymu i chi ddefnyddio bics. Felly, bwriad portread yw disgrifio person. Disgrifio person yn fanwl. Pan mae rhywun yn darllen y disgrifiad, fe ddylsen ni fod gyda llun yn ein meddyliau. Iaith. Pa fath o iaith? Unwaith yn rhagor, iaith disgrifiadol. Pa nodweddion arddull? Fel arfer, amser presennol, rhywbeth sydd yn digwydd nawr yw disgrifiad o berson. Treulad meddal ar ei gwrywaidd. Dyma rhywbeth i chi ystyried. Ei gwrywaidd, lle os ni'n siarad am ddyn, mae rhaid i ni dreiglo yn feddal. Os ni'n siarad am fenyw, treulad llais, ei benywaidd. Cynulleidfa, unwaith yn rhagor, nid ydym yn nodi cynulleidfa, ond sicrhau bod e'n ddiddorol. Ac yna strwythur, wel, y ffurf yw portread. Mae angen dechrau, canol a diwedd. Ar gyfer portread, mae angen tipyn o fanylion. Cefndir y person. Disgrifio nodweddion. Beth maen nhw'n hoffi gwneud? Sut maen nhw'n gwneud e? Barn am y person. Creu disgrifiadau mwyn pwysleisio beth yw ein barn ni o'r person yma. Ac yna, defnyddio nodweddion arddull mwyn ychwanegu at y disgrifiad. Yr holl bwrpas o ddefnyddio technegau arddull yw i wneud yn ddiddorol. A dyna beth sydd yn sicrhau ein bod ni yn cyrraedd y marciau top. Dangos ein aeddfedrwydd yn ein ysgrifennu ac yna dangos pa mor gywir ydyn ni. Unwaith yn rhagor, mae yna enghreifftiau o gwestiynau. Mae e'n bosib i ysgrifennu portread ar nifer o wahanol bethau. Ond, unwaith yn rhagor, rhwng 350 gair i 500 o eiriau, dyna beth sy'n ddisgwyliedig yn yr arholiad, ac felly mae e'n syniad mwyn i ni i baratoi ac ymarfer gwneud hynny. Felly ysgrifennwch portread o chwaraewr pêl-droed. Gallwch chi ddewis unrhyw chwaraewr pêl-droed, disgrifio ffordd mae e'n edrych, ond hefyd cynnwys hanesion. Beth ydyn ni'n gwybod? Sut allwn ni greu llun yn ein pennau gan ddisgrifio beth mae e'n gwneud? Efallai ychwanegu barn person arall amdano, ef neu hi. Yr ail enghraifft, ysgrifennwch portread. Rydych am wneud cais i fod ar raglen Big Brother. Felly tro yma, ysgrifennwch hunan portread yn hytrach na rhywun arall, ond mae angen i chi i ddisgrifio. Disgrifio y ffordd i chi'n edrych, ond eto personoliaeth. Defnyddio ansoddeiriau mwyn pwysleisio y fath o berson ydych chi. Ysgrifennwch portread o'ch arwr. Dyma enghraifft o gwestiwn sydd wedi ymddangos mewn papur TGAU unedau. Ysgrifennwch portread o'ch arwr. Yn amlwg, mae arwr yn gallu fod yn rhywun sydd yn agos i chi a chi'n adnabod yn dda, ond ar y llaw arall, mae e'n bosib i arwr fod yn berson
enwog sydd wedi cyflawni rhywbeth. Wrth ysgrifennu i portread, fi fydde y portreadau'n wahanol yn dibynnu ar eich arwr, ond mae'r ddau yn gywir. Ar gyfer arwr personol, mam, aelod o'r teulu neu ffrindiau, fi fyddech chi'n adnabod nhw'n dda ac yn gallu disgrifio. Ar gyfer arwr rhywun enwog, fe fyddech chi yn cynnwys mwy o wybodaeth ffeithiol, ac yna fe fyddech chi'n cyfeirio at y ffeithiau yr ydych yn gwybod am y person. Ac yn olaf, ysgrifennwch bortread o berson ym myd chwaraeon. Lle unwaith yn rhagor, mae yna ddigon i'w ddewis. Mae yna dipyn o ffurfiau rydym wedi sôn amdano heddi. Mae yna disgrifiad o le, disgrifiad o berson, a rydym wedi trafod heno, ond mae yn bosib, mae yna fwy sydd yn bosib i chi drafod o dan disgrifio, a fe newn ni edrych ar hynny yr wythnos nesaf. A oes gan unrhyw un gwestiynau? Felly, yn y sesiwn wythnos nesaf, unwaith yn rhagor 4:45, 1:02 adran B, ffurfiau ysgrifennu, ond y tro yma yn canolbwyntio ar y ffurfiau ymson, dyddiadau, ac yna fe fyddwn ni'n edrych ar enghraifft o gyn bapur. Gyn bapur sydd wedi cael ei ysgrifennu, ac yna pa farc a gafodd yr enghraifft honno. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Awen, a gobeithio parhau ar gwaith y wythnos nesaf. Felly, diolch yn fawr